Na musoh-musoh Allah. Yahudi kadang, Nasrani kadang, Syiah kadang, dan aliran sesat mi dan ayah nyang ingin peuanco akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, nyang ingin peuanco syariat Allah, nyang ingin peugagalkan syariat Islam tegak di seuramoe Makkah nyoe, mak dan ayah. Karena ureuëng syiek dua bandum nyang lôn tuan muliakan, meunyoe ahli sunnah wal jamaah, nyoe bék han tuoh beda ahli sunnah wal jamaah, lôn peugah yuk, deungoe mi. Bék han tuoh beda teuh ahli sunnah wal jamaah deungon Syiah atau Wahabi. Ahlus sunnah wal jamaah, yaitu mi dan ayah ureuëng nyang hana mudah mengkafirkan ureuëng laén. Sedangkan Wahabi, Wahabi takfiri, dengan mudah peukafé-kafé gob, dengan mudah peusyirik-syirik gob. Nyan Wahabi, nyan akai Wahabi. Nyang kalon Wahabi mi dan ayah, lagée model Farhan, kan, peusesat Abu Mudi, ya, kemudian peusesat ulama suluk, ya, i Farhan, nan dulu i Farhan, nyang pernah viral cit di media sosial, mak dan ayah. Ulama suluk ipeusesat. Meunyoe sesat ulama nyang peugah suluk, ka keuh sesat Abuya Muda Wali. Meunyoe sesat Abuya Muda Wali, sesat murid-murid Abuya, Abu Tumin sesat, Abu Lam Bateuk sesat, Abu Lamno sesat, Abu Samalanga sesat, dan murid-muridnya sesat bandum. Meunyoe sesat ureuëng-ureuëng nyan, Abu Tumin sesat, Abu Lam Samalanga, Abu Samalanga sesat, mi dan ayah. Mayoritas ulama Aceh adalah murid-murid Abuya Muda, baik murid langsung atau murid tidak langsung. Meunyoe sesat Abuya, habéh sesat ulama-ulama Aceh. Ureuëng syik bandum. Dengan mudah dipeukafé ulama-ulama. Dengan mudah dipeubidah ulama-ulama geutanyoe, mak dan ayah. Dengan mudah dipeusesat ulama-ulama geutanyoe. Meunyoe ikheun ureuëng suluk peunyembah kuburan, sama dengan ituduh ureuëng suluk adalah syirik. Sedangkan Nabi geutanyoe, mak dan ayah, tiep uroe, tiep malam, geujak dakwah, geupeu-Islam ureuëng kafé. Nabi geutanyoe, tiep uroe, tiep malam, geujak dakwah, geupeu-Islam ureuëng kafé. Nabi geutanyoe bangga ngon le umat. Nabi geutanyoe bangga ngon le umat, mak dan ayah. Maka Nabi geupeuhareuem darah dan nyawöng ureuëng nyang lheueh mengucap dua kalimah syahadat. Apabila ahli kiblah han geubi peukafé lé Rasulullah, mi dan ayah, kemudian han geubi peukafé ureuëng nyang ka lheueh jimengucap dua kalimah syahadat, ka hareuem darah jih, ka hareuem nyawöng jih, hareuem harta jih, semata-mata dengan mengucap dua kalimah syahadat. Kecuali ka lahé keukafiran jih lom, ka lahé keumurtadan.